Halleluiah, halleluiah. Nuam a ngei Topa in ah tuni May kha 17 ni Topa in ah ei teng ama nipi siangtho ah nuamtak hong zangsak kik ahih manin, ama min phat ding, ama hoihnate gen thei dingin damna hong pia lai manin, tuni in ei a kawm a ciat hi a kikhawm thei teng a thakin ah Topa hoihna i phat masa hi. Hong kikhawm thei lote zong maw tawh thungetna i phawk a, dam lote Topa in damna hong pia ding, Topa in natna satna panin khat khit khat Topa in damna hatna hong pia ziam a thakin Topa tungah lungdam hang. I biak Pasian a vanglian tua i Topa nungta in eite tawh hong omkhawm hong nusia lo Emmanuel Pasian, Jesu i Topa a min phatin khatvei pahtawi khawmin tuni in ah i khutte bengin Topa hoihnate pulakin khatvei thaneih zah tawh awngkhian Topa pahtawi khawm ding, khat, nih, thum. Halleluiah, halleluiah, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Nuam a ngei Topa in ah nuntakna hute hong sangsak thei, nek ding dawn ding huih, dik ding huih siangthote hong diksak thei Topa in ah ama hoihnate ni khat khit ni khat zing ni suak simin ah hong musak a, cidamna hong piak manin a thakin Topa tungah lungdam hang. Topa in hong tuni in ah eite adingin ama hoihna kicing lua gen zawh loh, tuni ah lungdam i kohkoh ding leh ama min i phatphat ding loh ngal i adingin a thupi zaw dang bangmah om kei hi leitungah. Tua manin tuni in ah Pasian kammal tawh khatvei thaisan khawm, tha le khawm ding a, tua i lak nadingin ah i lungsim khat kongkhakte hong khian khatvei Topa lamah ki-apin khatvei khat i hun i vaite Topa kiapna nei khawm dih ni. Nuam ung Topa, lungdam ung tuni takin nong piaksa uh hun pha hun nuam hun sungah Topa ka neih ding uh nangma thu nangma kammalte genkhia dingin nangma, aw Topa, nangma hoihna kikumkhia dingin ka om laitakin Topa, a gen ding keimah na tapa nuntakna mahmah zong Topa nangman thupha hong pia in, sathau hong nilh inla, ka gen ding thute Topa sathau hong nilh inla, a za ngai mi na tate ding Topa lungsim kha mit kihonna, nangmah thuman thutak na hihna a telna, a theihna, a khanna hong sak in ci-in ka Gumpa Topa Nazareth khuami Jesu Khrist na min suan thu ngenin hun le vai khempeuh na khuasak kong ki-ap hi. Amen. Khutte bek khatvei Topa pahtawi lai dih ni. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Khai le, khai le, tuni in ah ute naute, leitungah, leitungah, vantungah Pasian bawlsa na khempeuhte i lungngaih i et ciangin Pasian in aksi simzawh loin na bawl a, vantung zaipi na bawl a, leitung tawh kibang leitung tampi ei mihingte zonkhiat theih ciangciang in ah kua bang mu, kua bang sawm bang na mu ahi ve. Leitung pen, tua sungah leitung pen a neu pen le mite nuntakna om tu ciangciang tui huih cihte a pianna omna mun hih leitung bek kimu a, mihingte kan, mipil misiamte kanna ciangah. Tua lo, leitung dang tui om inteh, nuntakna om inteh ci-a upmawh tawh tuni donga mipil misiamte, scientist-te ta leh mataw, USA gam bangah NASA in ah a na kankan, Mars i cih khawngah tui om hiam, bang om hiam ci-a na kankan ahi ve. Tua manin ah tua bang kawmkal leitung tampi aksi Pasian bawlsa a zaipi a thukpi na tampite sungah i et ciangin tuni in ah a thunei khat bek om hi. I Pasian Topa khat bek om hi. Tuate tungah thuneipa, a bawlpa amah bek ahi hi. Praise the Lord. Amen. Bek tham loin ah hih leitung i et ciangin mi tampi om ei. Kumpi, thunei, tungsiah nuaisiah, mataw, sila, sila lo, ahih kei leh tuni in ah makai, makai lo, thunei tampi om hi. Ahi zong thunei penpen khat bek om hi. Tua in Topa Pasian Jesu Khrist bek ahi hi. Praise the Lord. Amen. Tuni a ute naute ka gen nop bulpi in bang hiam cih leh, leitungah I muh theih, i muh theih loh, mawtaw, huih laka uk aana neite ahi zongin, kha kici tampi om a, tuni-in ah Lai Siangtho bang ci hiam cih leh, tua kha koi pan hong pai hiam, Pasian kiang pan maw, leitung pan cih hoihtakin ah kan tel un ci hi ve. Amen. Jesu Khrist a langpang kha tam mahmah a, Jesu Khrist gal ahi Antichrist cih zong, Jesu in Pasian mi banga hong piang Jesu Khrist hi ci-a teci a pang lo a nial peuhmah pen bangci hong paina kha in Pasian kiang pan hi lo hi ci hi ve. Jesu in Topa hi, Pasian kha in cisak, a cihsak kei leh kuaman Jesu in Topa ci thei lo ding hi ci. Rom a lian 8na sungah. Tuni-in ah Jesu in Topa hi a ci lo peuhmah kha, Jesu in Pasian hi ci-a a ci lo peuhmah kha, tua khate hong paina pen a man tunglam pan hi loin leitung pan ahih lam tuni-in i phawk ni. Leitungah a uk nuam, a dem nuam, mihingte tungah thunei nuam, Pasian bawlsa hih leitung mi khempeuh, nak khempeuh tungah thunei nuam a, ukna a tuh dawimangpa bek om ahi ve. Pasian in leitung mite a bawl laitakin, Adam a bawl laitakin hih leitungah uk in ci ahi ve, ukna piak ahi ve. Thunei dinga, a uk dinga, a kem dinga Pasian in Adam a na bawl hi a. Ahi zong dawimangpa in tua ukna na tuhkhia in, Adam tung pan na tuhkhia ahi ve. Amah in Adam a mawh tak ciangin hih leitungah amah in thuneihna hong la in, leitung mite ut bangin hong bawlin, hong khemin, Pasian tawh hong kigamlasakin, Pasian kiang pan thuneihna hong la in, sihna tungah gualzo, kigualzosakin, thu a neih kineihsak laitakin Jesu Khrist i Topa hong pai in, amah in sihna pan gualzawhna hong la hi. Halleluiah. Amen. Tuni-in ah ute naute, Pasian a kici tampi om in teh, leitungah, vantungah, ci ahi ve, Lai Siangtho in. To a kici zong tampi om in teh, vantungah, leitungah. Tuni-in ah i bawl, Pasian bawlsa na khempeuhte in kei to a kici nuam, thunei nuam kituh tam mahmah hi. Min le za deih tam mahmah hi. Tuni-in ah i hihna khempeuh ah bangbang hih zong i sem zongin minthanna tang ding, pahtawina tang ding pen i Topa Jesu Khrist khat bek ahi. Praise the Lord. I hihna khempeuh ah i Topa minthanna i sak ni. Eite minthanna i sak kei ni. I Topa kumpi gam a ding na sem ding. Halleluiah. Amen. Tuni-in ah ei mihingte in i kumpi gam ding, maw taw, kilam nuam pahpah hi ve. Maw taw. Ei mihingte in i kumpi gam ding kilam nuam kha pahpah hi ve. Amen. Tuni-in ah eite in kumpi gam lam lo dia, i Topa gam a ding lam dia. Praise the Lord. Amen. Topa kumpi gam hong piang ding hi. Amen. Tuni-in ah dawimangpa in ni khat ni ciangin ah amah pen kituancil ding a, lei-ah, hell ah kipai ding hi ci hi ve. Amen. Mangmuhna sung bang ci hiam cih leh, aw hi pa maw, maw taw, Isaiah sung khawng a genna bang ci, aw hi pa maw, hi leltak maw, leitung a khem lum a, ci-a mite in ah mu dingin bangmah mu lo ding tua ni ciang ci hi ve. Tuni-in ah Pasian maipha i zonna, Pasian nung i zuihna tuni-in ah i Topa Jesu tuni-in ah khephung, ama nungzui kipin, lungkia loin i kalsuanna ah mainawtin, tuni-in Topa adingin citaktakin, Topa adingin kalsuanin sem ding hi hang. Praise the Lord. Amen. Tuni thulu taktak dingin ah bang hiam ka cih leh, vantungah tokhom khat om hi ci hi ve. Tuni-in ah ute naute, tokhom khat bek om hi. Mite in bangbang gen zongin, leitungah to kici, Pasian ka ci tampi omte, vantung om kha mah inteh. Tuni-in ah i Topa Jesu Khrist khat bek tun eite Topa Pasian ahi hi. Halleluiah. Amen. Mangmuhna lian 4na sungah i et tak ciangin Johan, Johan vantungah a mangmuhna a kahna thu ahi hi. A neu 2 panin, Mangmuhna lian 4 a neu 2 panin en suk lehang, thakhat thu in Kha Siangtho tawh ka kidim a, tua vantungah tokhom tungah mi khat a tu ka mu hi. Tua tokhom tungah tupa pen jasper le carnelian suang manpha bangin tang ziazua a, a tokhom kimkot pen emerald suang manpha bangin sum pempam hi. Tua tokhom kimkot ah tokhom 24 om a, tua tungah puanpak a silhin kham lukhu a khu upa 24te tu uh hi. Amen. Tua tokhom panin khuaphia le hong tangkhia in, awging le vanging hong kipankhia a, a tokhom mai-ah Pasian kha hi meivak sagih a kivak hi. A tokhom mailam tengah kristal suang manpha bangin a siang kilkel limlang pekpi kiphah tuipi bangin a dum dide hi. Amen. Tua tokhom kima pang a pang ciatah a nung le mai-ah mit a dimin a nei ganhing li om a, om hi. A ganhing a khat pen in humpinelkai tawh kibang a, a nihna bawngtal tawh kibang a, a thumna in mihing maitang nei a, a lina pen muvanlai a lenglai tawh kibang hi. Tua ganhing lite in kha guk ciat nei-in tua khate, tua a khate sunglam le a pualam ah mittang a dimtakin om a, a sun a zan tawlnga loin la sa uh a, a beisa tuhun le a tawntungin a om vanglian Topa Pasian, siangtho hi, siangtho hi, siangtho hi, a ci uh hi, ci hi. Amen. A tawntungin tua tokhom mai-ah bang ci? Hih lai munah a neu 9na, vanglian Pasian Topa, siangtho hi, siangtho hi. A beisa tuhun le a tawntungin, ci hi. Ute naute, hih lai munah bang i gen nuam hiam cih leh, vantungah tokhom khat bek om hi. Vantung i tun ciangin tokhom tampi i mu kei ding a, leitungah vantungah Pasian le Topa kici tampi om zong, eite adingin Topa khat bek om hi. Vantungah tokhom khat bek om hi. Tua tokhom tungah tu khat bek om hi. Amen. Bangci lai munah Johan in a genna, tua tokhom tungah tupa pen jasper le carnelian suang manpha bangin tang ziazua hi. Vantung tokhom tungah mi khat a tu ka mu hi, ci hi. Ute naute, Praise the Lord. Mi pawlkhatte in vantungah Pa hi a tu ding, a lai-ah Tapa hi a, ahih kei leh Kha Siangtho cih bang gen hi. Tuni ute naute, i tel ding in a, a neu 9na bang ci? A beisa hun le tuhun le a tawntungin a om vanglian Pasian Topa, siangtho hi, siangtho hi, ci-in pahtawi hi. Tuni vanglian Pasian i Topa Jesu Khrist khat bek vantung tokhom tung a tupa hi hi. Halleluiah. Amen. Vantung i tun ciang, ute naute, tokhom khat bek om hi. I tel gige ding. I biak Pasian in khat bek ahi hi. Israel-te za un, Topa Pasian, Topa khat bek ahi hi. Na lungsim khempeuh, na nuntakna khempeuh, na hatna khempeuh tawh na it ding uh hi, ci. Ute naute, i Pasian pen khat bek hi a, tua Topa Pasian a beisa hong paipa, mi banga hong piangin, hong si-in, ahi zong nungta tawntung hi, a tawntung hi. Kei ka si ngei a, tu-in ahih leh ka nungta tawntung hi, a cipa pen tuni-in tua tokhom tungah tu hi. A vantungah kahto in, Pasian vangliatna taklamah a tu, thuneihna khempeuh ama tungah ki-ap khin a, tuni-in tua tokhom khat bek a om, tua tokhom khat tungah a tu pen tua vanglian Pasian Topa Jesu Khrist khat bek ahi cih tuni-in i tel ding, amen, i theih gige ding tuni-in a thupi mahmah tuni-in kong gen nuam hi. Amen. Mite in bangbang gen zongin tuni-in eite in Topa khat bek nei a, vanglian Pasian Topa khat bek Jesu Khrist i nei a, a min Jesu Khrist ahi a, amah tuni-in vantung i tun ciangin Tokhom khat bek mah i mu ding hi. Ute naute, tokhom tampi, tutna tampi om lo a, tokhom khat ka mu a, tua tungah a tupa khat mi, mi khat tu hi ci ve. Johan in a muhna, tua tungah a tupa a kimkotah bangci nasia mahmah kizem ka mu hi ci ve. Ute naute, tuni ka gen nop bulpi in bang hiam cih leh, vantung i tun ciang, ahih kei leh leitungah vantung i tun ma-in i mitkha suai dih, suai kei in ah, Pa tutna tuam hi ding, Kha Siangtho a tuam a tu ding, Tapa tuam a tokhom thum a om ding ngaihsun kei ni, i mitkha in suai kei ni. Tuni a Pasian i cih pen kimu thei lo a, i muh theih dingin a hong pai tua Jesu Khrist khat bek ahi hi. Halleluiah. Amen. Vantung i tun ciangin eite in Pasian khat bek kimu ding a, tua khat bek i muh ding pen Jesu Khrist khat bek, Jesu mah i mu ding a, tokhom khat bek mah i mu ding a, a tu ding pen Jesu bek mah hi hi. Bang hang? Jesu in bang ci? Kei nong muh leh Pa mu hi teh ci hi. Philip kiangah, Thomas kiangah nungzuite kibang ci. Tu tan vei no tomkhawm hi napi in bang hang Pa hong lak un ci niam? Kei nong muh leh Pa mu hi kei niam? Tu tan vei kei hong tel zo lo na hiam ci hi. Thomas kiang bang ci? Thomas aw, bang hang nong muh ciang bek um na hiam ci. Kei hong mu lote in thupha ngah zaw lai ding hi ci. Tuni-in ah i ngaihsutna ah Pa a tuam om ding, Kha Siangtho a tuam om ding, Tapa a tuam cih bang ngaihsun kei ni. Tuni-in ah tokhom khat bek om a, tua a kimu thei lo Pasian pen mi banga hong piang hi. Tua Jesu Khrist thuneihna khempeuh amah in leitungah gualzawhna, den a i gen masak ahi, dawimangpa in thuneihna a tuh, Adam tung pan a tuh khit takteh hih Adam dinmun a la kik dingin Adam nihna Jesu i Topa hong pai a, amah in gualzawhna lak khit tak ciangin vantungah amah mihing la hi, Pasian la hi i cih mah bangin Topa pen mihing la hi, Pasian la ahih manin tua i Topa pen leitungah hong om lai-in vantung tun theihna dinga mi banga hong piang, mi lakah mihing ahi ve mah, a taktak ah mihing la hi, Pasian la hi, mihing taktak hi napi-in vantung tun theihna dinga a gualzo mah bek om ahi ve. Leitung panin amah pen vantung tun theihna dinga Pasian thupiakna khempeuh a zui zo amah bek om ahi ve. Praise the Lord. I tel mahmah dih, ute naute. Mihing man taktak kua hiam na cih na theih nop leh Jesu ahi hi. Adam pen Pasian in a bawl laiten mawh bang lo, mawh nei lo, misi ahi ve. Ahi zong amah hong mawh takte mi mawh ahih manin mi man hi nawn lo ahi ve. Ahi zongin mi man kan mawhna nei lo taktak leitungah om nawn lo ahih manin tua mawhnate a puakhia ding, a honkhia dingin mi khat kisam ahi ve, mawh nei lo mi khat. Mi taktak, ei mihingte pen i pianzia taktak pen i kitel dingin ah Jesu dan a bang dingte hi ve. Ahi a bang theih lo ahih manin mawhna Adam suan le khakte ahih manin Adam tungtawnin luahsuk mawhna in i mawh khit ciangin mi mawh khat pen siatna, sihna a tung ahi ve. Gentehna in ah i mawtaw khat a engine sia leh bang lo khat hi leh a mawtaw pen a sia hi ta, kizang thei nawn lo. Tua mah bangin ei mihingte zong Pasian hong bawl laitakin a bang ci, a si thei lo ding, a si lo ding a hong bawl ahi ve. A siangtho, a pau bang lo, a mawh lo a hong bawl. Ahi zong mawhna hong tun takteh tua i mawhna hangin a bangci a nin a siang lo kisuak ahih manin sihna hong tung ahi ve. Siatna hong tung ahi ve i nuntakna. Ahi zongin tua siatna mawhna panin nuntakna pia ding a honkhia thei ding pen mihing mah hi. A mawh bang lo mi kisam ahih manin tua dingin i Topa hong pai a, amah in eite hong honkhia, eite hong tankhia i mawhnate. Amah in, amah hangin eite in ah, amah i upna hangin eite in mi mawh kim lai, mi khial kim lai, mawh lo hi, khial lo hi cihna a i ngah theihna pen i Topa Jesu Khrist hang bek ahi hi. Praise the Lord. Khatvei tua i Topa pahtawi dih nei. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. I mawhnate khempeuh, hih pa hih nu mawh kei ei, khial kei ei, ka bawl masak Adam bang hi ei, ci-a Pasian in hong san theihna pen tua Jesu i upna hang ahi hi. Amen. Tua Jesu hangin eite Pasian tawh kipawl kik thei in, Pasian tawh fellowship. Jesu i san manin, i up manin Pasian tawh kizom kik thei pan bei a. Bang hang? Tua hi kei leh mimawh i hih manin Pasian tawh kigamla hi. I kigamla, i kizom thei kei hi ci Lai Siangtho sungah. Tuni ute naute, tua i Topa Jesu Khrist in leitungah a sep ding teng a zawh khit tak ciangin amah vantung kahto a, tokhom tungah, vantung leitungah thuneihna khempeuh bangci, Matthai lian 28na sungah kei tungah hong kipia khin ta hi, ci hi ve. Ute naute, lunghiang kei in, lunghimawh kei in. Na upna, Jesu na nung na zuihna, Jesu na upna ah, ute naute, tuni-in ah muang lah kei in, um lah kei in. I Topa muanhuai hi. Tua i Topa vanglian Pasian, tuni-in ah amah a beisa hun le tu hun le a tawntungin a nungta tawntung i Topa hi a, siangtho, siangtho ci-in ah vantung mite in a na pahtawi hi. Tuni-in ah eite in, tuni-in ah amah hang ni khat ni ciangin amah tawh a minthang khawm ding, amah tawh tu laitakin a thuak khawm i hi hi. Leitungah amah i muh nawn loh hang, amah in eite tawh, amah Kha Siangtho tawh ompih gige hi, ci i phawk gige ding. Eite thuak bangin amah hong thuakpih gige hi, tuni-in ah i phawk ding ka deih. Praise the Lord. Tua man vantungah tokhom khat bek om a, tokhom khat tungah a tu mi khat bek om a, tua tu pen mi Pasian, tuni-in ah tua i Topa Jesu Khrist in Pasian tokhom za luahna a ngah i Topa amah bek om ahi. Halleluiah. Amen. A telsiam Topa i malkim khat ciat pang pia hen. Amen. Johan a lian 1 a neu 18na, Pasian kuamah in a mu ngei kei hi. Pa ang sungah om Tapa khat bek in Pasian hong kilangsak hi, ci hi. Tuni-in i gen nop in bang, Pasian kuamah in cikmah mu ngei lo. Ahi zongin bangci, Pa ang sungah om Tapa khat bek in Pasian hong kilangsak hi, ci hi. Kuamah in Pasian kimu ngei lo. Ahi zongin Pasian lim le mel, Pasian pianzia, Pasian hihna, Pasian vangliatna, Pasian thahatna, Pasian pilna, siamna, hoihna, Pasian hihna khempeuh hong kilangkhiasak Tapa Jesu Khrist khat bek hi. Amah bekin Pasian hong kilangsak hi, ci hi ve. Amen. Vantung i tun ciangin zong, ute naute, leitungah i om lai-in i tel mahmah ding. Pasian a mu dingin a tuamin kituat peuhmah kei in. Halleluiah. Amen. Pasian a mu dingin kituat kei, na mu thei Jesu Khrist bek mah na mu ding hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Tua ni ciang, ute naute, Jesu in kei ka hi na Pasian hong ci tektek ding hi. Ute naute, Topa, Philip te, Thomas ten bang ci, Pa hong lak in a cih tantante, Pa hong lak in na cih, kei nong muh leh Pa mu hi kei ni hiam a cih mah bangin, aman a kamciam tua mah kammal hong zang ding hi. Tuni ute naute, leitungah na om lai-in vantung tua bang lungsim a mu dingin kingaihsun ken. Hih leitungah i nuntak lai-in amah i tel mahmah ding kisam hi. Ute naute, Pasian kimu thei lo. Vantung i tung zong i mu lo ding. I muh theih ding tua Jesu bek ahi hi. Kolosse lian 1 neu 15 bang ci, Khrist pen a kimu thei lo Pasian lim hi a, a kipiangsak khempeuh lakah Tapa u penpa ahi hi ci ve. Amen. Praise the Lord. I muh theih loh Pasian lim le mel tua Jesu Khrist ahi hi. Pasian na muh nop leh Jesu na muh ding, na muh leh na mu bek ding hi. Ute naute, tua tawh i lungkim zawh nai kei leh, Timote masa lian 6, neu 15, 16 na bang ci, sihna tawh kipelh mi khat bek ahi. Kuamah in a naih thei lo, khuavak sungah om a, kuamah in a muh ngei lo, a muh theih lo, thupha a ngah Topa khat bek ahi. Den a i gen, kumpite kumpipa, tote Topa in ama ciamtehna hun hong tun ciangin tua Topa hong kilat khiatna hong lang ding hi. Tua Pasian in pahtawina vangliatna ngah tawntung ta hen ci hi. Praise the Lord. Kuamah in mu thei lo, kuamah in naih thei lo, amah khuavak sungah om hi ci hi. Tua in kua? Kumpite kumpipa, tote Topa. Ama hun a tun ciang, aman kua hiam ci hong kilak ding hi ci. Tuni ute naute, leitung kumpi kici tampi om, to kici tampi omte, vantung Pasian a kici, to a kici tampi omte, ahi zong i tel gige ding ah, tote Topa, kumpite kumpipa, i Topa Jesu Khrist khat bek ahi. Amah hun hong tun ciang, amah vangliatna tawh hong pai kik ciang, na thei ding uh hi ci hi. Kong pai kik ciang ni khat ni ciang bang ci Jesu in, Hebrew sungah, Ezekiel sung khawng a genna bang ci, note Pasian ka hi ding hi. Note keima tate na hi ding uh ci hi. Tua ni ciangin note Pa ka hi ding hi, note Pasian ka hi ding hi a ci. Ute naute, i Pasian, i Topa, tua i muh theih loh, vantung leitung a bawlpa, na khempeuh piangsakpa, a kimu ngei lo, a kimu thei lo mipa, tua Pasian pen i Topa bek hi. I muh theih a hong kilang tua Topa bek hi cih tua dinah, tokhom tungah a tu ding pa zong tua amah bek hi. I muh theih dingin Pasian i cih pen kimu thei lo a, i muh theih dingin a tu ding pen tua i Topa ahi hi. Ama sungah Pasian hihna a kimin om hi. Halleluiah. Amen. Tua i muh theih loh vanglian Pasian Kha Siangtho pen tua Jesu sungah a kimin om a, tua Kha, tua Jesu Khrist pumpi pen Pasian i pumpi ahih lam i phawk ding. Ute nau, Pasian in pumpi nei lo a, ahi zongin eite hong hotkhiat theihna dingin si kibawl lo in mawk kimai lo ahih manin amah sisan pumpi nei-in hong pai-in, mi bangin aman pumpi, ama pumpi ding hong bawlin hong pai hi ci i tel gige ding. Amah in ama pumpi ding hong, amah in bawlin, amah in hong pai-in i nuntakna, i mawhnate a lakkhiat theih nadingin sisan hong nei hi. A taktakin Pasian in Kha ahih manin pumpi sisan cih bang nei lo hi a, ahi zongin amah in eite mah bangin hong kibawlin, eite mah nuntak tawntungna a bei thei lo, a sia thei lo, i suah theihna dingin, i nuntak tawntungna i ngah theihna dingin, amah in, amah tawh a kibangin eite, ei mihingte hong bawl ahih lam, ute naute, i tel ding ka deih mahmah hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Khatvei tua nuntak tawntungna i ngah theihna ding eite amah tawh a kibanga hong bawl i Topa Pasian Jesu pahtawi khut beng na awng ding hi. Halleluiah.